Ja, moin tosamen, ik bün wedder hier un vandaag geiht 't wedder mit LS. So, ik will nu mal even kieken. Ik heff hier, glööv ik, dat vör, ik to mien Hoff, dor höört dit ene Stück hier, höört hier ok ja to, hier, dat hier. Dat ganze Enn, dor will ik naher, wo ik glööv, de Keih, Swien un Höhner un so kummt dor hen. Also, wi köönt uns dat ja mal ankieken, dat lett ganz interessant. Oh Mann, dat weer ja wat. Ik glööv, ik heff Water sluckt. Hier, dat köönt ji sehn. Oh, ik mutt mal even Luft holen. Ah, dat is ja noch nich wohr. Gedüngt is överhaupt nich. Mutt plöögt worrn. Aver ik heff ja nich Seit un dor jetzt noch dörfohren, nee, dat will ik ok nich. Aver so, wi hebbt en Opdrag to erledigen. Wi mööt ja döschen. So. Un zwar mööt wi na Slag. Nu, de letzten Dele sünd 'ne Wiel her. Ik nehm jüst 'ne ne'e Staffel op, 68. Un 68 is bam, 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 bam. Achtung, bi Getriede Werner. Dat weet ik, wo 't is. So. Dat is en grotet Stück. Dor nehm ik beide Traktoren, dor fohr ik mit twee Hänger. Denn mutt ik nich so oft hen un her jagen. So. Nu steiht de al ünner Dack un springt de noch nich vernünftig an. Eerstmal even de Hänger holen. Is dat nich 'ne moje Halle? Heff ok lange för arbeiden müsst. So. Of ik woll noch de Ofkörtung nehmen dür? Ja, dat laat wi mal lever, wa? Gifft bloots weer Mecker denn na foort. So, den Döscher holen. Oh, dat is en mojen Trecker, de mag ik ok. Eenmal Dreihschemel un eenmal de Muggel. Ach, de harrn jetzt woll doch den Dreihschemel toeerst nehmen, wat? Dor harr ik aver snell. Oh, vulle Tank. Oh. Nee, nee. Mann, ik kann dat ja nich mal, wenn ik henkiek. Ah, nu mutt ik blööd weern. Na, is ok egal. Reiht wi eenmal. Ik heff ja nu en groten Hoff, wo ik dreihen kann. So. Un de Meihdöscher kann vörne wegfohren. Also, ik verstah ja nich, ne? Worüm man dat nich so henstellen kann, dat man dor eenfach ankummt. Mutt man immer hier twüschen Stall un Dings. Dat kriggt also Modders nie gebacken, dat, ik weet ja nich. Denn maakt man doch immer dat ganze Maiwark kaputt. Aver dor hebbt sülke Lüüd ja keen Verständnis för. De baut all wat un denn Nee, nee. Aver dorvun mal afsehn, ik wull, ik kunn so wat. Dat is ganz fein veel Arbeit, so'n Hoff to maken. Un ik nehm mal an, dat so'n Trecker 'ne Vörlage is un de word eenfach rinkopeert un de wenigsten denken dran, dat ümtodreihen. Maak, dat dat so richtig is. Klingt ja so, as wenn de inrastet is, ne? Bün ik dor to dicht an, oder wat? De lett sik ja gor nich. Mutt dor wieder mit na achtern, sonst word dat nix. Wi sünd ja an'n leevsten de Maihwarke, de de Dings, de de Roden dorünner hebbt. Is de drop? Jo, de weer drop. Ik tro de Saak hier nich. Ik kumm naher seker weer an un denn liggt de weer sonst wo ünnerwegens. Ik hebb de mal ünnerwegens verloren, bün in Binnenansicht fohren un hebb dat nich markt, dat dat Maihwark quer över Krüzung lagg. Nee, nee. So, ik hoop ja, dat dat nu funktioneert. Ja, nu lenkt dat. Mann, de Ledder geiht es rut, wenn ik al fertig bün, ey. Kien Motor an. So. Denn laat us man mit frisken Moot un ne'e Kraft de Arbeit weggohn. Schafft dor achtern well? Ach, ik seh sowieso nix. Dat Elend will ik gor nich sehn. Ik kiek dor gor nich hen. So, wi kaamt de Saak wat dichter. Ik kann sehn, ik hebb blots noch nich henfunnen. Köönt wi hier över den Hoff dor ran? Oh nee, ik fohr wieder. Getriede, Werner will dat seker nich, wenn man dor över sien Hoff knuppt. Dor word ok ja Wark anlevert un so. Ah ja. Ja, hier is dat wunnerbor von de Straat ut. Denn köönt wi hier ok foort mit Vörgewende losleggen. So. Nu mutt ik mal even ofstiegen un de Jungs ofhangen, sünst gifft dat Malör. Ach nee. Eerstmal den hier achtern. Hey, du Kraai. Hau of. Oh, de is al weer achtern op Jagd. Stell di mal hier op de Weide. Dat heff ik ok al mal ofeernt, dat weet ik nog. Twee Daag hett dat duert mit Meihen. So. De mutt ik nu ok eerstmal ofhangen. Sünst kunn dat ween, dat du mi foort Probleme maakst. Naher kannst du di weer tegenfohren. Oder ik nehm den annern Tom. Dat mutt ik mal sehn, genau. So. Los geiht. Juhu. Ik heff ok al lang nich mehr döscht. Ik heff dor richtig veel Lust op. Ik glööv, ik heff al 14 Daag nich mehr speelt. Nu warrt ok mal weer Tiet. So, ja, denn mutt ik hier dat Förgewand. Ja, ja, mutt ik, genau, hier kummt dat För. Utklappen, dat Wark. Klappt dat Wark ok ut? Ja. Teine. Ik mutt, genau, de GPS noch immer, de GPS noch nich hier, de Sülvstfohrer noch immer op Teine runnerdoon un los geiht. Oh, dat Wark is dröge, dat stofft. Dat stofft. Ik bün mal gespannt, woveel dor op is, woveel. Un villicht fallt ja ok noch wat för mi of. Dat is en moien Drescher. Man kann ok ziemlich goot kieken, wo man mit Meihwark is, finn ik. Dor kann man genau, so ziemlich genau de Kante sehn. Also dor kann man mal dröver snacken. Mutt man glieks mal kieken, wo dat is. Anner Siet. Aver ik mutt ja alles erarbeiden. Ik krieg ja keen Kredit mehr op de Bank. Dat is ja mien Problem. Oh nee, dor blifft wat stahn jetzt. Ah, dat is, mutt man doch en beten oppassen. Dor heff ik doch en poor Büschel stahn laten, glööv ik. Ik do nu is dat sowieso weer mit GPS. Dat is ok en scheven Acker hier, ik segg et jo. 22 Prozent, oh, ik harr den Hänger beter mitnehmen kunnt. Streit de endlich oder nimmt de op? Ach nee. Ach, he streit. Tüdüt. Eenmal. Nee, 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 nee. So geiht dat nich. De Buur hangt mi op, wenn wi dat nich vernünftig maakt. So, nu bün ik ja mal gespannt, woveel ik jetzt. Oh. Ik bün aver leep genau, wenn ik dat jetzt mal weer endo, so. Ja. Dat lett bloots so, as wenn man so wiet ut is, aver. Ah, nee. Ji müssen mi jetzt mal sehn. Ik sitt ja genau so, as wenn ik willig op 'n Döscher sitten wöör. Ik kiek ok also mit Kopp un will hier an Maiwark vörbikieken. 42 %. So, nu mal kieken. Oh, dat is knapp, dat is knapp. So weer goot. Ah, goot. Dat lett von binnen, as wenn man halven Meter verschenken deit, finn ik. Aver wi doot nu dat sowieso mit GPS. Wenn ik dat Vörgewende fertig hebb, denn is dat egal. Oh! Du büst rutfallen. Eenmal oftanken. Ach, ik kann hum ja ok achteran lopen laten jetzt foort. Oh, oh, oh. So, nu nehm ik hum aver mit. Nu so lange rumtüdeln will ik nich, dat tegenherfohren. Dorüm nehm ik de eenfach mit, mit Follow Me un laat achteran fohren. Dat is jüst so goot. Oh, dat so enge Dreihen, dat hett de ok nich so geern, ne? So. So. Wi hebbt letzte Bahn oder vörletzte Bahn. Dat hett goot lopen hier. Goot tokieken, ik bün bit jetzt eenmal bi'n Landhandel ween, hebb ofladen. Also, ik kann dat in twee Touren schaffen. Leider mutt ik den Rest jetzt op mien Hänger doon. Ik mutt also mit beide Hänger na'n Landhandel henfohren. Aver dat sall mi egal ween. Hett ja goot klappt, hett funktioneert. Denn mal kieken, wat wi ünner'n Streek denn noch kriegt. Ups. Ja, oh, krieg noch alles. Ja, tatsächlich. So. 11:58 Uhr. Üm half een gifft Eten. Jo, passt. Den Buschel dor achtern, den wüllt wi ok noch mitnehmen. Un denn hebbt wi, es ist vollbracht. Ik kann noch en Glühwien drinken. Hier to Huus in Real is dat so, dat fröstet all en beten. Ah, nee, hier, du, noch. So, aftanken. De Döschkopf köönt wi stahn laten. Ei, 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 ei. So, de köönt wi afhangen. Jawoll, ja. Ach, 14 Prozent noch, jo. Goot. Dor köönt wi mit leven. So, ik kuppel de jetzt bloots hen un her, denn mutt ik bloots nich mehr ümhangen. Ey. Ik mutt noch poor Stünnen wat doon, ey. So. Ey, wüllt wi ümstiegen? Wiel he hett de gröttere Afstand. F. Dat hier mutt plöögt worrn. Dat weer doch en fein Opdrag, wo dat keen Geld för gifft. natürlich en Problem, de kummt ja gor nich na. Kummst du? Also. Ach, de Sniedwarkswagen. Ik was jüst an Överleggen, komisch, ik bün doch mit einem ünnerwegs. Wat is dor noch för en gelen Punkt? Dat weer de Sniedwarkswagen. Aha. Also, dor weer ik ja nu in Drömen nich op kamen. De sall ik jo mal in de Tour mitnehmen. Hebbt ji denn alle Wiehnachtsgeschenke bienanner? Mutt ik oppassen, hier kummt von irgendwo 'ne Krüzung, hier mutt ik af. So. Hier mutt ik af. Ja, ik fohr jetzt bloots mit 53, mit 50 km/h, wiel mien Claas, de fohrt ja nich gauer as 53. Un ik wull ja mal weer Fendt fohren. Dat is ja 10 km/h gauer. Dat is fohrt 63. Oder ok bloots 53? Fohrt ok bloots 53, ne? Ik weet dat gor nich. Ja, ik meen, de is gauer. Hof? Dat is richtig, dor mutt ik hen. Hoff. Dat is aver nich richtig, dor geiht nich na'n Hoff. Hier geiht na'n Landhandel. Oh, mein, mein, mein. Ik glööv, ik gah doch vör dat en halve Stündken op Sofa. Ji wüllt lachen, in'n richtigen Leven do ik dat ok. Wenn ik dat hier hebb, denn fohr ik noch na'n Hoff hen. Un dat is goot worrn. Ba, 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 ba. So, wenn man hier links afdreiht, denn geiht dat na'n Hoff. Hier, wenn man hier jetzt links affohrt, so, un denn dor vör afdreiht, denn geiht dat na'n Hoff. Aver wi mööt ja noch dat Getreide verschüren hier. Beten düürt noch, wi sünd noch nich ganz dor. Wi sünd bet an Enn von de Koort mööt wi jetzt. So. Also, dor sünd wi. Ach, mien Gott. Wat bün ik doch mööd. So. Kann ween, dat ik mien Kollegen verloren hebb. De is achter mi. Ik wull jüst al seggen. Sünst harr ik hier noch mal weer herfohren müsst. Wo ik ja nu ok keen Lust to harr. Ach, ik mutt noch achtern schalten, ne? Dat mutt ik ok even kieken. Utkippen. Bün gespannt, of ik noch wat tokrieg. Jo, nu klappt dat Geld. Sauber, 8000. Oh, 10.000 för den Hänger. Gifft jetzt seker noch mal 10.000. Datsülve, wat ik för den Opdrag kreeg, dat heff ik jetzt al an Getriede verdeent, ey. 21.000, dat sünd al 31.000. Boah, boah. Aver sik dat nich lohnt hett, dat weet ik nu ok nich. So, fein Wind mit di. Di bruuk ik nich mehr. Di noch even ofkippen. 6000 of. Un den Opdrag erledigen. 20.000. Oh, dor heff ik 60.000 verdeent. Dat hett sik lohnt. Ofsluten. Wat maakt wi denn as nächstes? Ernten gifft 25.000 för. Aver weet ji wat, dor heff ik keen Lust mehr, mi üm to kümmern. Ik bün mööd. Ja. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, aha, wat is dor denn utfreten? Denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Ik brumm jetzt weer na 'n Hoff un denn geiht in de Kist. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.